tere , mina olen Ralf Kaasiku ja täna me räägime teile siis sellisest suhtluskeskkonnast nagu Discord . Discord on siis suhtluskeskkond , kus saab teha videokõnesid ja tavalisi kõnesid ja suhelda lihtsalt teiste inimestega . esiteks te lähete interneti otsingusse ja kirjutate sinna discordapp.com . kui te olete jõudnud Discordi lehele , siis paremal nurgas üleval on login nupuke . kui teil ei ole enda kontot , siis seda teeb Lauri , aga kui teil on oma konto , siis te logite sellega sisse . Teie konto teeb Lauri . Two-factor authentication'i teil ei ole , see on lihtsalt üks turvameetmetest , mida te saate endale juurde lisada . nii , nüüd on teil võimalus saata teistele inimestele linke ja saada ise linke ja join ida teistesse serveritesse . Linke te saadate üksteisele meili kaudu , sõnumite kaudu või Discordis endas . ja ise liitumiseks Discordi serverisse te peate minema oma meilikasti , kuhu teil siis tuleb link . Te logite meilikasti sisse . Te võtate , teete oma meili lahti , kus teil on link . Te kopeerite selle lingi . Copy link address või lihtsalt copy . Lähete Discordi . Add a server . Join a server ja panete selle lingi sinna , mis teil on juba kopitud . vajutate join ja te olete automaatselt selles serveris sees , mis oli teie lingis . nüüd te saate seal serveris kirjutada , helistada ja teha videokõnesid . ja nii lihtne see ongi . see oli siis Discordi õpetusvideo . aitäh teile !